kullil anbiya ya man fi qalbika rahmatul linnas ya man alafta quluban bil islam ya habibi ya syafi'i ya rasulullah ya ummi wa abi fadaituka sayyidi salatu wa salam alayka ya nabi habibi ya muhammad fadaita bi salami wal huda muhammad habibi ya muhammad ya rahmatan lil alamin ya muhammad ya man halaita hayatan bil ka'alam tal ihsan ya man nawwarta qulubana bil qur'an ya habibi ya syafi'i ya rasulullah.